To. Thong Nokbe apo ke, Thong apo ke On. On apo ke Mon. Mon aso si On, On aso si Thong. Halatum korte bai Thong ke, lake, asom, Thong lo. Piso ke kopi pi lo. Pen ke netum, laso aro ke, itum Teron asor anihu ke Bekro Beterang helo. Halabangso ahut On apiso, Karik Be Karik Kro pusi pu. Labangso ahut abang ke, kene, kopine Sokpam Parlin pulo, Chomangkan kedun pu amat, halabangso chongchingnang untha pu alam lo jo. Chongchingnang untha pulo anke neke chingnangne pulo pi apot do pu pangdang ne chingnang hur pu. Kali neke chingnang longle pu. Seta kroikre ani pi ma kroikre si chong pachingnang unlo. Chong pachingnang unlo, chong pangni. Amat anke pu, idu komve ke akeng longle, longle pu pelo. Duni ke hala anlo. Duthom ke ha inghun anlo. Lake kene Thong, Thong vanghoi puta dolang laso apo lo. Lasi labangso ahut kangjar ahut si kene hala Karik Be Karik Kro areng sese lo. Ante lake kopulo pusi hang unlo, he Thong pule irnoi pusi ha Thengsong pusi nangpu kang. Lasi lake amahang nangtheklo, Thong pusi amen irlo, sitame, Thong vanghoi pulo lahelo. Pirthe athak, kadokave akeheno si hupthip chiri rikang ason athak hupthip. Bonta la Hambi rikang pusi pu, laso Hambi rikang chorpetji pu, chorpet un-e. Ani ve chor adap pa-okdet, lapu lok amat mir-e ta Thong ke kube vatpet. Lasi sining pirthe chirung tanglo pule he. Amatsi lako abang ke ingjak choklo avedetlo. Puthot labangso On abang, mo pen chongchingnang On abang ne, pirthe athak batai kethom ne mahang thekji. An vangji. Pusi pulo. Lasi labangso On abang ke, batai isi ke lahelo. Thong vanghoi apo lo. Ako batai isi amahang theklo, ke, laso amahang thek tholo lake On thulelo. On ke, kene, halabangso ahut parok recho din, teke aso kepangreng amok lang keri ahut. Halabangso anihu abang ke Bekro Beterang lo. Non aphi angbong abang ke anihu ke Timung asor. Lasi labangso Timung pi atum la On atum adeng lo laso, amok lang kesorji ke, amatsi, sor theng endam ahut, amat labangso amok lang kesor longji pu amatsi mo neli oso pachichup longle lang apot, neli pi chekche lang mo nangli pipo pu amat, kroikre non amat kesorpo jatpo pu jat amat, neli choteng pu pen hala inut abang aphan chor ma pathilotlo. Anke inut abang ke kajuilo, anke pine cheplangpo pu amat, ani bi meeting dosi, anke labangso Rongpharpi Rongbe. Rongpharpi Rongbe pulo ani bi meeting do amat kutei dam-etlo. Labangso, thik athik lo, anke hala parok recho, order lo, ekdom, kadokave operation, lo, amat labangso ahut si, ketek ahut si, On abang ke thilotlo. Hala pu kedam abang ke, kene lo, hala Rongpharpi Rongbe pu pen la aso he, aso Thong lo lahelo. Amatsi halabangso ahut ha parok, adeng si dolo, Socheng si Demtanak si dolo. Amatsi hala, Jantareng Recho pu, Chomang Recho. Labangso Recho ahem si laso Thong bidunkok. Thong bidunkok choton noi pulo anke hala ajakong ta do pen selet pipe dai lo, aso pinso ave pu ke, Jantareng Recho ke. Amat laso amat kadokave rat atum ta pu, puai hedetlo, Recho aso pu aniyom iplangdet amat. Amatsi hadak thelo, dinglo, kadokave lo. Lapulo. Lasi halabangso ahut, chelang selet do seta lako pen ajokri, hai-edet, inut hijan pu abang hai-e. Lasi, haladak the ding longpoplo. Sitame keret do, abatai dopik. Tovar pan tovar soi abang ta. Halabangso ahut ke hisapji pu ke chorang rang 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 po. Lapu ajat he. Lapu ajat si inut abang pangthok dappo. Pu ajat chomang atum hisap ke. Amat lapu lok la kolang bomlo. Amat la ko ani thilo ke pini ke ne hisap ji. Pu amat la ko kecheng pen ya pangthok dap dap lok si ha kejut e bat ke. Pusi pu tomo ke. Lahelo lake. Non pu ta haladak asim asat dolang pusi pu. Kopine ok kejor adim, bahar kebi adim tangho, yaja tangho. Kopu miyong di nangso bojar ho, amen tengede, ladak anta non ta asin dolang pusi thong pulo. Lapen ke mo pen itum ke dak va maru pu abang ke, la bangkethom pen ke, itum ke angbong abang lo. Hala kecharbo do ta Ronghang aso Teron mane Langne pen, hala Milik si kechebohong. Kechebohong athe ke lahelo. La kado